Bu künü 27 yıl evelsi Aqmescitte ekinci Qurultay işini başlatqan edi. O künü milliy bayraq ve marşımız tasdıqlandı. Bu mavı tüste ketende altın tamğadır. 2010 senesinden başlap bu künni Milliy bayraq künü olaraq qayd etip başladılar. Episi qırımtatarlarını bu bayramnen Milliy Meclis reisi Refat Çubarov hayırladı. O aytqanına köre, Qırım mıtlaqqa Rusiye işğalinden azat olacaq, milliy bayraq ise Ukraina erkânında serbest Qırımnıñ timsali olacaqtır. S çasiv perşogo Qurultayu krımskotatarskogo narodu i do sögodni blakitne polotnişçe iz zolotoyu tamğoyu simvolizuye virnist krımskih tatar svoyey batkivşçıne, nepohitnist i samoviddanist u vidnovleni prav korinnogo narodu Krımu, slidovaniya printsipam mıru, spravedlivosti ta nenasilya u vzayemovidnosınah zi svitom. Bayraq künü Qırımnıñ çeşit köşelerinde qayd eteler. Meclis temsilcileri büyük qırımtatar bayrağınen marafon keçirdi, çeşit rayonlarda yaşağan qırımtatarlarınen körüşip, olarnıñ tileklerini bayraq üstüne yazdırdılar. Yalta, Qarasuvbazar, Saq, Eski Qırım, Kefe, Keriç, İçki, bu ve diger şeer ve qasabalarğa marafon çerçivesinde milliy bayraqnı alıp bardılar. Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl faallernen beraber yarımadanıñ çeşit köşelerini ziyaret ete. Anda insanlarnen körüşip, olarnı Bayraq kününen hayırlap, bayraqta insanlarnıñ tileklerini toplaylar. Bu artımızda bizim Üzbek han camisinde bulunamız. Yerli sakinler, balaçıqlar, talebeler, köresiz, bayağı mında toplaştı bizim halqımız bizim bu marafonnı qarşılamağa. Elbette, bizim bayrağımız qayda endi bayağı yerlerde, bayağı Qırım rayonlarda yazılğan sözleri bar. Balalar ise kontsert programmasını azırladı. Menim mavı bayrağım, Yerge tüşmesin adım, Yerge tüşmesin şanım, Yerge tüşmesin tüsüm, Yerge tüşmesin küçüm. Mavı tüsüm, sarı tamğam, Yüregimde ep yaşay. Qayda baqsam, qayda ketsem, Yüregim senen sızlay. Köterilsin mas-mavı, Menim dülber bayrağım. Marafon çerçivesinde faaller Eski Qırımda keçenleri yol qazasında vefat etken Server ağa Karametovnıñ mezarlığını ziyaret etip, dua oqudılar. Babamızın ruhuna El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. Marafon iştirakçilerini Yalta civarındaki Ayvasil köyünde yaşlar em de büyükler milliy timsallernen qarşılap aldı. Mına bu yaş balalar bizim kelecegimiz. Mına baqıñ bu balaları. Bu cemaat bizim Ayvasıl cemaatı. Nasıl ağırlıqnen bular qayttılar evlerine. 50 yıl, 60 yıl, amma coyulmadılar. Em coyulmamız, em Alla qısmet etse Qırım bizim milletniñ olacaq. Ruhnuñızı coymañız, daim alğa yürüñiz, bayraqnen ögge yürüñiz. Alla sağlıq versin. Bayraq Kefege de kelip çıqtı. Anda marafon iştirakçilerini yerli faaller qarşılap aldı. Bayraq üstünde tilekler yazalar, musafirlerge yır da bağışladılar. Bayraq Keriç yarımadasına da alıp barıldı. Anda marafon iştirakçilerini Arma eli, Batalnaya köyünde dua ile qarşılap aldılar. Şu bayraq künleri bize çoq-çoq daa qarşılamaq qısmet etsin, ya Rabbim. Bu özümizniñ Vetanımızda azat olıp, birlik olıp, Birsinen birsiniñ ögünde boysunmayıp, bütün Vetanımızdan quvulan, qapalan, coyulan balalarımız da episi Vetanımızda qavuşıp, bir qoranta olıp yaşamaya qısmet etsin, ya Rabbi. İçki qasabasında ise faallerni köbete ile qarşıladılar, onı milliy tamğanen yaraştırğanlar. Er bir rayonnı ziyaret etip, insanlarnıñ tileklerini toplağan soñ, marafon iştirakçileri bu bayraqnı Qırımnıñ eñ yüksek noqtasına köterecekler. Şevket Namatullayev, Zaman, ATR. Büyük Onlarda da qırımtatarları toplaşıp Bayraq kününi qayd etti. Anda sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına bağışlanğan abide yanında toplaşıp dua oqudılar, soñra arabalarğa minip qasaba soqaqlarınen milliy bayraq ile avtoyürüş keçirildi. Birinci kere iştirak etemiz böyle bir merasimde. İsteyik daa çoq halqlar bilsin, ögrensinler, kelsinler, ne qadar güzel, meraqlı olğanını körsünler. Men sizge bayraq aqqında bir şiir aytmağa isteyim, men onı özüm yazdım. Bayrağım mavı tüste, altın tamğa var üstünde, Birlikni temsil ete, halqnıñ bir olğanını köstere. Bugün bizim bayramımız, bugün bayraq künümiz, Yaşasın qırımtatar halqı! Я очень рад, что в этот день много наших людей собрались и отмечают этот день все вместе. Men pek quvanam bizim halqımıznıñ öyle bayram olğanın. Biz öyle mabet, öyle birlik olmaq kerekmiz. Endi rusça sizge bir ne aytayım, Moy flag, kak nebo goluboy. On simvol mira i dobra, Na nöm net kraski tsveta krovi, I zolotom krasuetsya tam. Qarasuvbazar rayonında ise faaller sarı ve mavı tüsünde olğan onlarnen ava küresine qırımtatar bayrağını iliştirip uçurdılar. O, kökke köterilip, uzaqtan da köründi.